Tere! Hakkan oma loenguga pihta. Mul on nii hea meel näha teid siin. See loenguruum on täiesti fantastiline, sellepärast et ma hakkan rääkima tõusmetest ja sellest, kuidas ma ka metki enda aretatud seemnetest hernest kasvatasin. Ja miks see on äge, sest et ma olengi siin herneseemnete kõrval. Et see on nagu täpselt see ruumi dekoratsioon vastab minu teemale. Ja mul on hea meel siin olla. Minu nimi on Marit, ma olen OÜ Pisirohest. Ja see pilt täpselt samamoodi iseloomustab siis seda, millest ma täna rääkima hakkan. Pisirohe, mis asi see on, kuidas seda kodutingimustes kasvatada ja miks võiks seda kasvatada? Kes ma üldse olen, et te peaksite uskuma seda, mida ma räägin? Ma olen aednik, aiandusmentor, koolitaja. Minu igapäevatöö on inimesi inspireerida ja motiveerida aiandusteemadel, taimedega seotud teemadel. Ja lisaks sellele ma siis kasvatangi päriselt neid pisirohesid, rahvakeeli võrsekesi ja õpetan inimesi, kuidas neid kasvatada, kuidas neid kasutada, näiteks toitude sees või toitude peal. Ja lisaks sellele laiale või kitsale just sellele pisirohe teemale siis aiandusasjad üleüldiselt pakuvad mulle huvi. Ja ka näiteks selline põnev teema nagu söödavad õied. Ma olen nüüd siin 11 aastat teadlik aednik olnud, aga minu lapsepõlv on ka pärit maakohast ja aiandusega seotud ema oli see, kes mõnes mõttes mind viis selle aiandusteemani. Ja 2020 saigi alguse siis seesama OÜ Pisirohe, ehk siis päriselt praktiliselt kasvatan. Ja tänaseks on tuhandeid inimesi, kes on kuulanud minu juttu ja alustanud ka ise väiksemal või suuremal mahul siis pisirohe kasvatamisega. Et eeskätt just Räpina aianduskooliga ma teen erinevaid suuremaid koolitusi, aga väiksemaid koolitusi siis kas kogukonnaaedades või lasteaedades, koolides, et seda nii-öelda rohetarkust, seda mulle meeldib jagada, et kõik saaksid nakatatud rohearmastusest. Ja miks ma seda teen? Selline kõige suurem, laiem eesmärk on pakkuda inimestele just seda taimedega seotud infot ja mitmekülgset infot. Et lisaks sellele, et nad on aias ilusad, on nad kasulikud ja ka erinevat moodi kasulikud. Et täpselt samamoodi ka pisirohe. Enamus neist on ikkagi ju köögivilja maitsetaimed ja nende pisikesed tõusmekesed, mis on siis toiduks tarvitatavad. Ehk siis kokkuvõttes selline siis pisirohetarkus ja ka näiteks söödavate õite tarkus või lihtsalt erinevate põnevate ja vähetuntud taimede info jagamine tekitabki selle, et inimene on rohkem rahul iseendaga ja seda sellepärast, et tema tervis on tugevam, ta sööb ilusat toitu, mis näeb hea välja nii silmale kui ka siis hingele. Ja siin tegelikult ongi illustreerimaks ka need pildid. Et üks peamine põhjus, miks ma sellist taimedega seotud aianduse ja keskkonna teemasid räägin, on selleks ka, et teha oma lapsele ilus keskkond. Praegu ta muidugi sööb siin eeskujulikult kommi, aga enne ausalt sai seda hernest ka, mis seal letis oli. Ja siin on kolm taldrikut ka, mis on meie enda kodutoidud, et kuidas on võimalik siis seda sama pisirohe kasutada. Et eelkõige on ta siis maitse pakkumiseks ja ongi kas mingisugused põnevad muffinid, suupistekesed või siis üks mõnus värske salat või lihtsalt hommikupudru või võileiva peale puistata neid ilusaid maitsvaid taimekesi. Lähen nüüd reaalsemaks. Ja. Nii, ehk siis millest ma räägin? Toit. Oleme siin seemnefestivalil ja seeme on see peaesineja ja see fookus nüüd jääb siis toidu juurde, seeme kui toit. Aga kui anda seemnele nüüd seda lisajõudu,
siis kui seemet idandada, ehk siis vesikeskkonnas panna ta elama, saab temast idand. Kui kasvatada seda seemet mingisuguse substraadi peal, olgu see substraat siis mingisugune mullasegu või näiteks mingisugune spetsiaalne kasvatusmatt, siis kasvatatakse tõusmeid. Neid eraldatakse idandamist ja tõusmekasvatust ikkagi aianduslikult eraldatakse. Need on 2 erinevat protsessi. Et jah, idandist saab ka tõusme kasvatada, aga selline hobiaedniku mõttes nad on ikkagi 2 erinevat asja 2 erineva tulemusega. Ja siin on ka siis pildil näha. Pildil näha see, kuidas siis idandit tavaliselt pestakse läbi. Selleks on siis kas mingisugune idandamisnõu või siis selline spetsiaalne idandamisalus. Et idandid ehk siis seemet pestakse 1-2 korda päevas läbi ja teda tarvitatakse niimoodi, et tal on esimene siis see idu juurekene tuleb või siis tulevad juba need idulehekesed. Ja tavaliselt see protsess ongi siis selline 3-5 päeva kiirematel kultuuridel. Pikemaaegsed kultuurid kasvavad rohkem ja mul on 1 slaid on eraldi idandamisest ka. Aga minu põhifookus on täna just see seemnest saab tõuse, ehk siis see tõusmekasvatus või pisirohekasvatus. Ja tipu. Nii. Miks ma sellest räägin? Põhjus number 2. Sellepärast, et päriselt siis nii idandid kui tõusmed on teaduslikult tõestatud supertoit. Et see info, mida ma ka inimestele jagan, ei tule kuskilt õhust, vaid teadlased on teinud siin 10-15 aasta jooksul väga palju tööd. Tavaline köögiviljandus, aiandus on kestnud siin 10 ja 10 aastaid, aga selline teadlikum pisirohede või tõusmete kasutamine toiduks on siis, ütleme jah, selline Eestis võib-olla 10-12 aastat, mujal maailmas juba siin paarkümmend aastat olnud populaarne. Ja teaduslikult on tõesti leitud, et neis on erinevaid kasulikke aineid, eelkõige siis just erinevaid antioksüdante, flavanoide, rohkelt C ja E vitamiini, mis on siis looduslikud antioksüdandid, mis tugevdavad tervist ja immuunsust. Teadlased on leidnud, et üks kõige tervislikumaid pisirohesid ja idandeid on brokoli, sest selles on aine nimega sulforafaan, mis on siis väga kasulik, et tal on omistatud väga palju tervist tugevdavaid asju. Lisaks neile veel ka foolhappe, klorofüll. Klorofüll on siis see, mis annab taimedele selle rohelise värvi ja see on ka siis tugev antioksüdant, mis aitabki näiteks stressiga võidelda. Et sellepärast ma alati ütlengi, et söö pisirohe ja stress kaob. Lisaks on siis taimedes valku, kiudaineid, vitamiine, mineraalaineid, aga ka vähe kaloreid. Pisirohe ehk siis tõusmed. Botaaniliselt ongi niimoodi, et seemnest, see esimene taim, mis siis seemnest kasvab, seda kutsutakse botaaniliselt tõusmeks. Rahvakeeli me teame neid taimekesi kui võrsed, inglise keeles kutsutakse neid microgreensideks ja meie oma ettevõttes pisiroheks, et anda siis selline armas nunnu nimi ja et oleks kõlav ja jääks inimestele hästi meelde. Need on siis toiduks mõeldud eelkõige köögiviljade, maitsetaimede, noored, idulehtede faasis taimekesed. Pisirohede seas on ka üksikuid näiteks lillekultuure ja näiteks üks kõige sagedasimini kasvatavaid lillekultuure ongi näiteks rebasein, aga ka näiteks peiulill, väga põnevad sellised taimekesed. Miks pisirohesid tõusmeid kasvatatakse? Sest nad kasvavadki väga lühikese ajaga, võrreldes siis tavaliste, kas salatikultuuride või siis köögivilja ja muude taimedega kõige kiiremini 7 päeva. Osad kasvavad 14 päeva, näitan ka missugused kultuurid. Et ikkagi see
7 päeva versus näiteks siis redise puhul, selleks, et saada redise juurikat 30-40 päeva, et ikkagi see märkimisväärne vahe. Aga selle märkimisväärse kasvu kiirusega võrreldes saab sellest pisikesest taimest siis rohkem mineraale, vitamiine. Pisirohesid on võimalik kasvatada väga kitsastes tingimustes, ka tehistingimustes talvel. Väga iseloomulik on neile siis selline tihe külv, et taimed kasvaksid võrdlemisi kiiresti ja ühtlaselt. Seda on võimalik teha 365 päeva järjest, ehk siis ei ole hooaega. Et just toa tingimustes saab pidevalt neid kasvatada. Ja mina ütlen ka nii, et pisirohe on selline maagiline esimene samm aianduse suunas. Et kui üldse mitte mingisugust kogemust ei ole, julgust ka veel ei ole, siis teha oma elu esimesed pisirohe katsetused ja see annab siis selle väikese julguse, et minna oma aiandusteega edasi. Ja siin on nüüd näha need kultuurid, et tinglikult ma jaotangi siis nii-öelda 3 selle teema, on siis need kiirekasvulised ehk 7-päevased. 7-päevaste hulka lähevad hästi paljud ristõielised, on siis need 7-päevased, sinna lähevad siis need nii-öelda kapsad, peakapsas, lillkapsas, spargelkapsas ehk brokoli, aga ka redis ja taikon, siis perekond sinepi esindajad, valge sinep, sarepta sinep, rukola läheb sinna alla, salatkress on väga kiire, et tema on isegi selline 5-6 päevane kultuur, rebasein, ilus punane taim, tatart saab hästi kähku ja Aasia sümboliseerib siin loetelus siis neid Aasia lehtnaereid, et need misuunad, paksoid, tatsoid, need lähevad sinna alla. Siis natukene kauem aega võtab kasvada hernestel, päevalillel, kõiksugused nüüd teraviljad, et kas on siis kaer, rukis, oder, aga ka mais. Ja kauem kasvavad ka peet ja punapeet ja lehtpeet. Ja veel pikemalt tegelikult pisiroheks ongi siis võimalik kasvatada neid maitsetaimi, et olgu ta siis see till, koriander või miks mitte ka ristik. Näiteks olen teinud ka Eestis aretatud ristiku sordist külve ja väga ilus leht, väga vahva on sellega toite kaunistada. Ja siin on nüüd siis illustreerimaks kõik see, mis ma rääkisin. Ehk siis siin hakkab brokoli, rukola, rebasein ja hernes. Et need on siis siin 7-päevased. See on siin herne sort nimega tann, et seal letis oli mul ka tann, mida saab maitsta, et tema tõesti kasvab juba 7 päevaga nii suureks võrreldes nende teiste herne sortidega. Ja värvide poolest siis kõige silmapaistva ongi see sama rebasein ja nemad siin 4 on nüüd maitselt need mahedad. Need, kellele ei meeldi liiga äkilised tundmused siin elus, siis need on mahedama maitsega ja teravama maitsega olen välja toonud siin redis ja redise puhul on mul siin siis rambo, aga neid redise sorte on tegelikult mitmeid, mida võib siis kasutada. Siis on sinep ja salatkress. Lisaks siis natukene kauem kasvavad taimed on päevalill, põnev taim kikerhernes, kikerhernel on väga ilusad lehed. Siin on mais ja kaer mõlemad on kasvanud pimedas, nemad ei ole üldse valguse kätte läinudki. Et terve see 14 päeva ma hoiangi neid spetsiaalselt pimedas ruumis selleks, et nad on palju magusamad, kui nad on pimedas kasvanud, et need suhkrud on neis taimedes rohkem. Ja siin on üks põnev kultuur nimega valge lupiin. See on lehtpeet, see on just kollast sorti lehtpeet ja punapeet. Ja punapeedil on ka palju erinevaid sorte, mida kasvatada. Et see värv väga varieerub siis selle sordi puhul. Ja eestlaste väga armastatud lillekultuur, kress, ehk siis botaaniliselt suur mungalill. Ja mungalill kasvatab omale väga ilusaid taldrikukujulisi lehti. Praegu on see restoranides on üks popimaid taimi, mida kasutatakse. See on siis nüüd üks slaid idandamise kohta.
Idandamine, nagu ma ütlesin, erineb siis sellest pisirohekasvatusest, sellepärast, et seal tarvitatakse toiduks siis seda seemet koos selle idujuure ja idulehekestega ja idandatakse tavaliselt siis selles vesikeskkonnas. Kõige tavalisem idand on siis mungvigna ja mungvigna uba nimetatakse mungoaks, et tavaliselt kui müüakse siis munguba. Järgmine on harilik lääts. Siis väga maitsvad on ka lutsern, kikerhernes, täiesti tavaline harilik hernes, et idandamise puhul siis kiudaineid on selles hernes rohkem ja idandamise hästi suur pluss, eriti just nende liblikõieliste puhul on see, et lagunevad need ained, mis tavaliselt tekitavad inimestele puhitusi. Siis on siin redise pilt, et kuidas sellest redisest saab selline idand ja laugud. Et laugud on nüüd idandamise puhul hästi suur erand. Lauke idandatakse tavaliselt laugulisi, siis sibul, küüslauk, mugullauk idandatakse kuskil selline 2+ nädalat, et nemad on pikemaegsemad. Ja millised ei sobi idandamiseks, millised seemned on need seemned, mis tavaliselt tekitavad siis enda ümber seda lima, ehk siis salatkress, rukola, basiilik ja seemned, millel on tugev seemnekest, päevalill ja peedid näiteks. Ja millised kultuurid ei sobi ei pisiroheks ega idandamiseks on maavitsalised, et seal on siis neid aineid, mis võivad organismile fataalselt mõjuda märkimisväärselt rohkem, et pigem siis vältida neid. Ja sinna kuuluvadki kartulid, tomatid, paprikad, kõiksugused nii-öelda need chillid, ehk siis kibe vürtspaprikad, aga ka baklažaan ja füüsal ning osad lillekultuurid. Praktilisemalt juba kasvatamisest. Pisirohe kasvatus on intensiivpõllumajandus väikesel üksusel. Kõige olulisem on valida seeme, mis on kvaliteetne, ta võiks olla sertifitseeritud, ehk siis ta on kontrollitud, töötlemata, võimalusel, et ta oleks mahe, kui on võimalik. Kui mahe ei ole, siis vähemalt, et ta ei oleks puhitud seeme ja kahjurite ja haiguste vaba. Et kui keegi ikka seda seemet on juba enne närinud, siis suure tõenäosusega ta on närinud katki selle idu, ehk siis sealt ei tule mitte midagi. Suuri seemneid võiks leotada. Suured seemned on siis päevalill, hernes ja peet, et neid võib siis 12–24 tundi enne leos hoida, siis tuleb parem külv. Ja väikeseid seemneid siis otse mulla peale külvata. Järgmine hästi oluline asi, et see kasvamine õnnestuks, valida hea substraat. Ehk siis eesti keeli või rahvakeeli valida hea külvimuld, mis oleks täpselt samamoodi puhas, haiguste vaba, kahjurite vaba, et sealt ei tuleks mingit ebameeldivat lõhna, et sealt ei lendaks keegi välja. Mida parem muld ja parem seeme, siis juba pool tööd on nii-öelda tehtud. Vähem oluline ei ole siis õige kastmine, piisav niiskus. Et selleks, et elu saaks toimuda, peab olema niiskust, et oleks korralikult kastetud ja ma alati soovitan siduda siis selle pisirohe kasvatamise hambapesuga. Hambapesu ei lähe meelest ära, ei lähe ka meelest ära oma taimedele juua anda. Kui külv on korralikult paras niiske, ei kuiva läbi või ei ole ka liiga palju vett, siis tegelikult taimed kasvavad väga hästi seal. Ja algusfaasis on siis hästi oluline just nende seemnete piserdamine. Et alguses pigem mitte siis vett sinna peale valada, mulla peale valada, vaid just piserdada. Ja hästi oluline, et see siis kasvuanum, mis te valite, võiks olla augud põhjas. Et see üleliigne vesi voolaks minema. Järgmised olulised asjad on siis seesama keskkond, kus kohas neid taimi kasvatada. Ehk siis praegu on juba päikest päris hästi, kodus, aknalaud, seal on piisavalt valgust, loodetavasti ka õhk ringleb seal hästi. Temperatuur stabiilne selline, ütleme nii, et tõusmetele
20, 21, 19, 19, 20, 21 on selline mõnus keskmine. Kui toas on ka rohkem, 23, 24, väga hea, taimed kasvavad kiiremini, aga millega peab arvestama on see, et ka see kasvusubstraat, see muld kuivab kiiremini läbi. Ehk siis peab olema ettevaatlikum sellega, et ei unustaks neid seemneid siis piserdada, eriti algusfaasis. Õhuniiskus, selline õhuniiskus, mis on inimesele hea, on ka taimedele hea, ehk siis selline 60-70% õhuniiskus. Kahjurite poolest, miks siis pisirohe kasvatamine või ka idandamine on väga mõnus, kuna see on kiire protsess ja mina tavaliselt soovitan ka teha niimoodi, et kui on kasvatatud ära need taimed, maha lõigatud, siis need jäägid ikkagi panna komposti. Siis ei ole ka võimalust, et hakkaks vohama just leinasääsklased või siis need äädikakärbsed. Et kui on ikkagi kuskil lagunevaid taime jäänuseid, siis see äädikakärbes tuleb. ja selles mõttes nad ei ole midagi hullu, et nende vastu aitab siis see kollane liimpüünis, et neid siis ennetavalt panna kas koju, siis kas või ka toataimede juurde, et see on hästi kasulik. Jääkide mõttes taimed, mis kasvavad veel edasi peale seda, kui nad on maha lõigatud, on hernes ja teraviljad, ehk siis see nisu, kaer, mais. Kui nemad korra maha lõigata, siis nad kasvavad edasi. Aga ülejäänute puhul on niimoodi, kui ta on maha lõigatud, siis tema enam edasi ei kasva. Ja jääkidega siis pigem siis komposti, et tuleb uus mullaramm neist. Ja ma arvan, et see kõige olulisem on see viimane punkt, ehk siis see järjepidevuse teema. Kui hakata kasvatama ja kui väga meeldib, siis selleks, et pidevalt oleks seda taime kodus saadaval, tuleb teha ka järjepidevalt neid külve. Ja väikene tutvustus ka, kuidas seda külvi teha. Kõige olulisem külvamise puhul on see, mida mina soovitan, on mitte panna sellele seemnele mulda peale, sellepärast, et siis saab rohkem taime. Võib panna mulla peale, sest et muld tagab stabiilsema keskkonna, ehk muld ei lase seemnel nii kiiresti läbi kuivada. Ma ei ütle, et ei peaks mulda peale panema, aga kui on võimalus, tehke katset. Kui ei ole veel elus kokku puutunud idujuurtega, siis saategi selle kogemuse, kuidas sellest seemnest väljub see esimene idujuurekene, kes on siis selline valge, nunnu ja karvane. Et see on see koht, mida tihti ka minu käest küsitakse, et kui seeme hakkab idanema, siis tekib kõige suurem selline ahaa-efekt inimestele, et oi, mul nüüd kõik need asjad hallitavad, aga tegelikult saadakse esimest korda tuttavaks idujuurtega. Ja külvi anuma puhul ei pea valima midagi liiga kõrget, et tegelikult selline 5 sentimeetri sügavusega anum on täiesti piisav ja hea. Sest et see kasvatamine toimub ikkagi kiiresti, 7-10 päeva. Selle ajaga on juured ennast sellest mullast läbi kasvatanud ja ei lähe ka nii-öelda siis seda mulda raisku. Kõige tavalisemad küsimused, mida ma saan, juba ennetan ise ka natukene. Et mullast rääkisin, mina soovitan nii, tehkegi katseid, tehke üks mullaga, tehke üks ilma mullata. Näete, kuidas teie seemned reageerivad sellele, kui neil on muld peal. Ja näete ka seda, kuidas need idujuured tulevad. Siis oma esimesi pisirohe katseid mina soovitan teha niimoodi, et te panetegi kohe aknalaua peale. Kui on juba rohkem kogemust, siis selline nii-öelda tootmise pisirohe kasvatamine tähendab seda, et need külvikastid pannakse üksteise otsa, pannakse raskus peale ja pannakse pimedasse. Et seda ma soovitan siis katsetada, kui on juba julgust katsetamiseks ja seda infot saab ka nii internetist kui ka näiteks minu enda sotsiaalmeediast, et kuidas see pimeda periood välja näeb. Idujuurtest ja hallitusest ka rääkisin juba, et hallitus on ka
ta näeb valge välja, aga hallituse need eosed on ebakorrapärased ja natukene hallikamat värvi. Et kui juhtubki nii, et näiteks herne või päevalille puhul see seeme hallitab ja seda on paar üksikut seemnekest, siis võib vabalt näpuga need välja korjata ja ära visata need seemned. Siis külvile võib panna peale kaane või kile, aga hästi oluline on siis teha sinna mingisugune kas õhuauk või jätta üks nurk lahti. Hästi oluline, õhk peab saama liikuda. Et ilma hapnikuta taim ikkagi ei kasva ja suurem tõenäosus, et seal hakkab midagi hallitama, tekib. Idandeid pisirohe võib siis nii kaua süüa, kuni neil on ikkagi need idulehed. Kui hakkavad tekkima esimesed päris lehed, siis see maitse muutub selliseks puisemaks, tugevamaks ja ta enam ei ole nii hea. Ja lõigatuna tavaliselt nad säilivad selline, sõltub kultuurist 5-7 päeva. Et herned ja päevalilled vahel isegi rohkem. Aga seal on nüüd see erand, et kuna C-vitamiin on hästi lendu, siis tavaliselt paari päevaga see C-vitamiini tase selles tõusmes langeb väga kiiresti. Ja milliseid pisirohesid siis mitte süüa, et kui ta näiteks ongi seal külmkapis juba olnud natukene aega, kui ta ikkagi lõhnab veidralt, kui on mingisuguseid selliseid märgasid laike, ebameeldiv lõhn, mingisugune liga, siis pigem seda mitte süüa ja mitte siis süüa ka neid maavitsalisi. Et ma naljatades ütlen, et neid tarvitatakse tavaliselt üks kord elus. Sest siis saite aru, jah, sest muidu on pärast jama käes. Vot. Ja see suurem eesmärk siis nende pisirohede või idandamise puhul on see, et nagu ma ütlesin, see esimene samm, koos kasvamine, kogukonnaga erinevate projektide tegemine, erinevate katsete tegemine, olgu see siis kogukonnaks tõesti kas siis sama mingisugune aiandusega tegelev seltskond või lasteaed või kool, aga ka näiteks vanadekodus on päris vahva teha inimestega koos neid pisirohekatseid ja maitsta neid pisikesi taimi. Et see on nii tänuväärne. Et täna ka, kui ma seal neid taimi näitasin, siis kõige suurem üllatus ongi see, et oi, aga see pisike 7-päevane redis maitseb täpselt nagu redis ja nii ongi, et see suur üllatus seal selle maitse taga ka pakub inimestele rõõmu. Toidulaua eeskuju, et teha ka oma kõige tavalisemad toidud värvilisemaks, mitmekülgsemaks. Ja nagu te siin ilmselt olete näinud minu last, siis selline aiandushariduse andmine siis nende pisirohede näol ja selle järjepidevuse, kestlikkuse ja ise hakkama saamise õpetamine. Et see väike inimene õpiks juba maast madalast endaga hakkama saamist. Kui palju võiks päevas pisirohe süüa? Teadlased on välja arvutanud, et selleks, et näiteks oma päevane C-vitamiini kogus kätte saada, erinevaid pisirohe taimi 1-2 peotäit. Et see võib siis olla natuke suurem peotäis, siis on vähemalt see C-vitamiin kätte saadud. Ja kuidas veel lisaks süüa, et see peamine on siis värskelt söömine, aga võib teha ka näiteks pestot või siis panna hummuse sisse, või näiteks miks mitte kotlettide sisse, et tegelikult nagu see fantaasia, mis köögis valdab, seda võib täpselt samamoodi ka siis nende pisirohede puhul ära kasutada. Ja jagan ka sotsiaalmeedias tihti erinevaid selliseid põnevaid ideid, mida nende taimedega teha, kuidas neid kasutada. Ja täna lisaks sellele, et ma räägin siin siis sellest tõusme kasvatamisest, mul paluti siis teha ka metki seemnetega katseid. Niimoodi, et mul ongi seal laua peal, PTA kõrval on see pisirohe metki katse. Tegin hernekatset, mul oli 4 metki aretatud sorti ja siis 4 sorti, mida ma kasutan omal tootmises.
ja seal saate maitsta, et hernel ja hernel on vahe. Iga hernes on aretatud erineva eesmärgiga, tema kasvukiirus on erinev, kuju, maitse, et see oli päris lahe katse mulle endale ka. Ja lisaks on seal siis ka redised, mida ma ise tootmises kasvatan ja siis Metki Jõgeva 169 ja kaalikas kõpu ja kaalikat saab siis võrrelda brokoliga ehk spargelkapsaga. Ja mul on siiralt hea meel, et ma loodan, et ma sain teile anda natukene inspiratsiooni, mõtteid ja ma kindlasti loodan, et te saite natukene julgust, et teha see esimene katse, sest see pisirohe puhul on see esimene samm võrdlemisi väikese kaoga. Et kui alustaks suurt põldu ja läheks jamaks või pekki see katse, siis on hull, aga kui pisirohe läheb pekki ja lullu, üks katse, läheme eluga edasi. Ehk siis mina olin Marit, aitäh teile ja nüüd ma hakkan küsimusi kuulama. 3-4 sentimeetrit mulda, jaa. Et kui nüüd läheb siis kasvatamiseks, kordan üle, siis see külvinõu võiks ollagi näiteks kas 4 sentimeetrit, 5 sentimeetrit ja 3-4 sentimeetrit sinna mulda. Hästi oluline siis selle mulla ja külvamise puhul on see, mulla võiks ära tasandada, siis tulevad ilusad ühekõrgused taimed. Kui muld on ühtlane, seemned on ühtlaselt pandud, iga seemne vahel võiks olla selline paar millimeetrit ruumi, siis tuleb tihe külv ja saab võimalikult palju taimi sellelt pisikeselt üksuselt. Aga see must peab olema siis ka ikkagi väetstega või täitsa tavaline must muld ilma mingi väetsita? Nii, mulla küsimus, räägin mulla küsimus üle. Nii, mulla küsimus. Mina soovitan valida maheda külvimulla, sest pisirohe kasvatus, tõusmekasvatus, seda iseloomustab see, et see külvimold ei tohi olla väetistega, sest et väetiste annavad liiga palju rammu sellele pisikesele tõusmele ja võib näiteks tekkida eriti peetide puhul näiteks tõusmepõletik. Ehk siis külvimuld, milles ei ole väetisi, mingisuguseid muid selliseid aineid, mis on just mõeldud pikemaaegsete taimede kasvatamiseks. Ja absoluutselt võib ise ka mulla segu kokku segada, et kui on nagu võimalust näiteks kuskilt mingisugune turbasegule saada ligi aiamullale, võib teha neid katseid. Et see on selles mõttes päris vahva katse, aga lihtsalt peabki arvestama sellega, et just selles looduslikus mullas on see oma seemnepank, et sealt võib tulla siis ka muid taimi juurde. Aga see on täitsa nagu võib kõik kasutada. Nii, looduslikku turvast Võt mina olen see inimene nüüd siin, kes natukene räägib vahel teistmoodi. Mina ütlen nii, et te võite kõiki asju siin elus teha, mis te tahate. Mina lihtsalt ütlen teile, et need tulemused ei pruugi vastata sellele, mida sa arvad, et sa saad. Et kui see on looduslik turvas, siis see tõesti on hapu ja ta on liiga selline tugev, seal ei ole hapnikku. Et see tõenäosus, et sa saad sellist herne kasvu näiteks nagu mina seal kasvatasin, et siis see on pigem väiksem. Aga kui poes on näiteks mingisugused turbasegud, mis ongi juba neutraliseeritud, siis neid võib kasutada. Poes sisaldav külvimuld on ju ka tegelikult väetistele sees olemas. Need, mis on konkreetselt sellele taimele vajaväiksed, need tegelikult on olemas. Ja, et poest saadud külvimuldade küsimus, seal on ja sinna on lisatud mikroelemente ja see on pandud ikkagi mingisugust komposti või mingisugust ainet, mis aitaks siis sellel taimel paremini kasvada. Aga siin ongi nüüd hästi suur erinevus ongi see, et kui rääkida just nendest EC-dest, ehk siis mis näitavadki seda toitainete sisaldust mullas, siis külvimullas ongi ta see 0–1, aga selleks, et just
just see tõuse saaks suuremaks kasvatada, siis valitakse mullad, mille EC juba hakkab minema sinna 1 + 2, 3 juurde, eks ju. Et selles mõttes jah, külvimuldades on, aga see kontsentratsioon võrreldes nii-öelda teistega, mis poes pakutakse, on väiksem. Jah. Aga need siis, mis esimene variant, kus neid vee sees kasvatatakse, neid saab siis ainult purkides need üksi? Jah. Just, et küsimus on siis idandamise kohta, et idandamine et tavaliselt, mida kaubanduses siis pakutakse idandamiseks, ongi siis see purk, millel on gaas või siis ongi siis need idandamisnõud. Aga selleks, et jälle ei pea alati ostma kohe suure hurraaga kõiki neid asju, kodus klaaspurk on olemas, nii, äkki on mingisugune marli või siis näiteks apteegi sellest sahtlist saab siis selle ka mingi marlilaadse või näiteks tikkimisriie, kui see puhtaks korralikult pesta ja seeme sinna purgi sisse 12–24 tundi sõltuvalt seemnest hoida leos ja siis pannagi see marli peale, paelaga kinni ja siis külili lasta vesi välja nõrguda ja siis niimoodi iga päev hommikul õhtul läbi pesta ja tegelikult 3-4 päevaga ongi juba saak käes. Mul on see küsimus, et kui neid seemneid külvatakse mingi mitte, et nad nagu läheks võrdsemalt, et ei läheks niimoodi ühte kohta või Küsimus on sellest, kuidas saada siis võrdselt ühtlane ja tihe külv. Külvamiseks on 2 võimalust. Suuri seemneid ka mina külvan näpuga ja see on niisugune puhas harjutamise võlu, eks ju. Aga teine hästi hea nipp on need maitseainepurgid. Et kas nad on need suured maitseainepurgid või nad on väiksemad, et sinna sisse panna see seeme, näiteks ongi peakapsas või see sama rukola, mis iganes, ja siis sellega külvata, et on hästi hea mõnus. Ja alguses alati tehke natukene hõredam külv ja alati saab minna tihedamaks. Alguses vähem ja siis rohkem. Et see iga seemne vahe selline 2 mm, 3 mm. Pigem ei pea, et kas pealt kinni patsutada seeme muld, et pigem ei pea, et kui see muld on enne korralikult ära tasandatud, näiteks siis teise karbiga saab ära tasandada, siis tegelikult ma pigem ei mudiks, et muidu ta läheb liiga tihedaks. Pealt seemet piserdada pritsiga, see on kõige mõistlikum. Et see muld, mida kasutada, võiks juba olla eelnevalt märg, ehk siis seal on jälle see rusika reegli koht, eks ju, kui rusikaga seda mulda pigistada, et sealt tuleks natukene vett välja ja pärast siis ilusti korralikult seeme ka ära piserdada. Ja ka siis, kui seeme on olnud leos. Et pigem igaks juhuks ära piserdada, et ikka kõik oleks niiske. Õrnalt piserdamise puhul on ka kunst, et pigem alguses alustada piserdamisega natuke kõrgemalt. Sest et kui näiteks, ongi näiteks amarandi seeme on hästi õrn, hästi pisike, külvad ilusti ära, vaatad, et mul on perfektne külv ja siis lähed selle pritsiga sinna kohe lähedale, paned selle hoo ära, kõik on läinud. Et pigem alustada kõrgemalt natukene ja siis piserdad, et see vesi jõuaks ühtlaselt nendele seemnetele ligi. Ja ma olen siin veel kuni lõpuni välja, nii et tulge sinna PTA kõrvale, seal on need erinevad herned, kes veel ei ole neid herneid näinud, 8 erinevat hernesorti, 8 täiesti erinevat taime, lisaks siis veel see redis ja kaalikas. Ja et minul on olnud väga lõbus teiega, väga tore. Ja kes veel ei tea, mida ma sotsiaalmeedias teen, siis julgelt võite panna jälgida või vaadata, mida ma mujal teen. Mul on väga hea meel, et te tulite. Lähme sinna ja lähme herneid maitsma. Et peaasi, et kõik saaks ära söödud.